Маршалла ду массаьрга, иштта вай гулделларг Дала беркате дойла, Дала цхьаьнакхетар шен тӀехь дойла, хазахетар. Вай гулам, нохчийн гулам хилчи, вайнехан гулам хилчи, нохчийн маттахь цхьаъ ца аьлчи ца довла вай. ТӀаккха тахана нохчийн суьрган бина де хиларе терра, вай Мухьаммад Салахь олуш вай нохчийн байтанча хилла ву. Мухьаммад Салихь. Мухьаммад Салихь. ГӀалат вели со, Мухьаммад Салихь бохуш вай нохчийн байтанча ву. Иза дийцарехь, 30 шарахь суьрган вина хилла, нафи вина. Эцу 30 шарахь, эцу юккъара 10 шо чувоьллина а даьккхина цо набахти чохь. Кхин верг санна, нохчийн Ӏеламнаха яздарехь, кхин верг санна, набахти чохь чувоьллинчохь молуш, тӀаккха къомел уьйзуш, я шайн хаийш, я кехаташ ловзуш, я кхидерг уьш лелла вац. Иза байташ яздеш, шайн нохчийн мотт толлуш, толлу бохург ду, дираса беш, бухьуташ еш, тӀаккха фалсафе, кхиерг, и хӀуманаш шен Ӏама а деш, шен хуу, шен кара кхочуш жайна доьшуш лелла стаг ву. Вай, вайн дайша цхьа байташ ду, масала, ситтамо аьлла а ду, илли кепахь. Иштта вай тахана дешар ду, дика ладогӀа, нохчийн маттах кхеташ верг, хӀокху стагана мел мотт хуу а хаар болуш, чӀогӀа кӀоргера мотт болуш, хӀора дош шайн меттехь аьлла долуш, чӀогӀа бух болуш къамел хӀокхо деш дерг. ХӀокхун цӀе «Чурт санна лаьтта со ГӀум-Ази арахь» хӀокху байтан цӀе. Байт бохург ду, нохчийн маттахь байт аьлча шиӀр бохург ду. Сацар байт. Чурт санна лаьтта со ГӀум-Ази арахь, Тянь-Шан лаьмнашка бӀаьрг техча кийрахь, генарчу даймехкан сурт хӀоттало, малхбузе мел хьийжи, дог Ӏийжадо. Малхбуза бегийна регӀалах белча, суьйре а даш санна сайна язъелча, ойланийн дарц даьлла, со айа велча, даймахка вуссу со, я везан Дела. Бераллех хьуьйзинчу даккъашка вусси, ламан арешка сирла бӀаьрг кхусси, хӀиттинчу бӀаьргаш чохь сирла хиш дусси, даймахка хьоьжу со, я везан Дела. Тезетахь техкаш го вай бошмаш, хьаннаш, гӀайгӀанах юьзна го тогӀенаш, Ӏаннаш. Дай кешнаш доьхначохь упханийн аннаш, хьулда да воцуш го, я везан Дела. Я Зал-Джалал оцу. Вай дина ярташ го тишъелла гӀийла, го сирла шовданаш дай боцуш мийла. Дай боцуш мийла. ТӀаккха вай хьомсара ков-керташ каш санна шийла, сов ирча кара ю, я Зал-Джалал. ТӀаккха со дог духий аьрцнашка волу, Ӏийжачу кийрара мохь цӀогӀа долу, ессачу тогӀеша соьца мохь олу, Ӏада вой верзу со, я Зал-Джалал. Чурт санна лаьтта со ГӀум-Ази арахь, Тянь-Шан лаьмнашка бӀаьрг техча кийрахь. Генарчу даймахкан сурт хӀоттало, малхбузе мел хьийжи, дог Ӏийжадо. ХӀара байташ доцца аьлча, муха ду аьлча, аша дуьйцуш тӀехь ца кхиа со, шуна гочдаргай таржаме. ХӀара байташ цо сурт хӀоттош ду, ша Тянь-Шан олуш цхьа рагӀ ю, лаьмнийн рагӀ ю, силсилат джибал Казахстанехь, Къиргизстанехь. Сийнахь ю, йоккха ю. И ша хӀиттина, иштта хьоьжуш, гӀайгӀане а вахана, и вохийна ара, гена шайн махкара ваккха. Эцу лаьмнашка хьоьжуш, бӀаьрг бетташ ву, эцу лаьмнашка хьоьжуш, лекха лаьмнаш ду, иштта Нохчийчуьра лаьмнаш санна. И шайн даймохк дагабеана, сагатделла, и сурт хӀоттаделла, ша айа велла, и дага а беана, ша даймахка воьссина, шайн хӀитталуш долу сурташ, шайн гуш долу сурташ, ирча долу сурташ дуьйцуш ву. Нохчийн мохк бас белла, нохчийн мохк, гӀалгӀайн мохк цхьаъ бу, бас белла, шайн нах боцуш, шайн гуш долу ирча сурт, нехан дагахь долу ирча сурт, и хӀокху байташ чохь дуьйцуш ву, хӀора дош кӀорга маьӀна долуш дош ду. Дала гечдойла цунна, Дала ялсамани ахӀл бойла, Дала вай мел белларш декъал бойла, гӀазот лорийла церан, цара хьегна къинош.